Sikumbuzo 17. Uthi umbuzo 17. Sesiphi isibalo esibonisa okanye esimele isibalo esisombululwe ngokupheleleyo? Sinikwe u-12x squared kwathatyathwa u-147. Masijonge ukuba ingaba sinalo na inani elingena kula manani omabini. Into yokuqala kukuba u-147 ulinani apha elingaqhelekanga, yaye u-12 akangeni ku-147 ngoba siyayazi ukuba u-12 ungena ku-144. Kodwa u-1 umdibanise no-4 usinika u-5, u-5 umdibanise no-7 usinika u-12. Ukuba u-3 uyangena ku-12, loo nto ithetha ukuba u-3 uyangena ku-147. Masijonge ukuba u-3 uya kangaphi ku-147. Sizoba no-4, u-4 umphindaphinde ngo-3 uzosinika u-12. Sifumane u-27, asinike u-49. Loo nto ithethe ukuba singakwazi ukukhupha u-3 apha kula manani omabini. Sizoshiyeka no-4x squared kuthatyathwe u-49. Uba uyajonga kwesi sibalo sethu, uyabona ukuba lukhona unxulumano phakathi kwesibalo sethu esikhethekileyo esithi u-a onyuswe ngo-2 uthabathe u-b onyuswe ngo-2. U-a wethu uza kuba ngu-4, u-a wethu uza kuba ngu-2, uxolweni bahlobo bam, u-b wethu uza kuba ngubani? Uza kuba ngu-7. Masibhale ngale ndlela. Sizobuka no-3, sivule izibiyeli, sifake u-2x odityaniswe no-7, siphindaphinde ngo-2x okuthatyathwe u-7. Le mpendulo ivumelana nempendulo u-D. Ndiyathemba ukuba sicacelwe. Masenzeni umbuzo olandelayo. Sikumbuzo 18. Mandimncamathisele apha siza kumbona lo mbuzo. Umbuzo 18 uthi, mandimbhale kwakhona kwenzele sizocacelwa. U-x umdibanise no-3 ahlulwahlulwe ngo-x odityaniswe no-5. Iyonke loo nto uyidibanise no-x no-6, uxolweni bahlobo bam, ohlukaniswe ngo-x squared odityaniswe no-3x kwathatyathwa u-10. Xa udibanisa amaqhekeza, amaqhekeza ke abizwa ngokuba zii-fractions. La manani ane-numerator, loo nto ithetha ukuba anamanani angentla komgca namanani angezantsi komgca. La angezantsi abizwa ngokuba yi-denominator. Into yokuqala esifuna ukuyenza kukuba sifumane elona nani okanye isibalo esincinci esingena kwii-denominator zombini. Esi sibalo sibizwa ngokuba yi-lowest common denominator. Masijonge ukuba ingaba mhlawumbi u-x odityaniswe no-5 uyangena na ku-x squared odityaniswe no-3x kwathatyathwa u-10. Ewe, uyangena, ngoba sijonga amanani esithi xa siwaphindaphinda asinike u-negative 10, xa siwadibanisa asinike u-3. Loo manani ngu-5 nothabatha 2. Masibhaleni esi sibalo ngale ndlela. Sizobeka yonke into epha ngentla ibe ngaphezu kwedenominator efanayo. Masibhale u-x odityaniswe no-5 ophindaphindwe ngo-x ekuthatyathwe u-2. Sizoba no-x odityaniswe no-3. Sizamphindaphinda ngo-x kuthatyathwe u-2, ngoba kaloku ukuba uyaqaphela, ukuba uno-x kuthatyathwe u-2 phaa phezulu nalapha ngezantsi ube no-x ekuthatyathwe u-2, loo nto ithetha ukuba bayahlabana, iphinde isibuyisele emva ifane nesibalo sethu esithi u-x odityaniswe no-3 wahlulwahlulwa ngo-x odityaniswe no-5. Emveni koko sizodibanisa u-6, ngoba esi sibalo singezantsi sethu sikhona sonke phaa kwesa sibalo sethu sino-6. Loo nto ithethe ukuba sizawushiyeka nesibalo sethu sinjalo. Masisombulule ke ngoku. Sizophinda-phinda ezazibiyeli zethu zipha ngentla. Sizoba no-x ophindaphindwe ngo-x asinike u-x squared, u-x ophindaphindwe ngo-negative 2 asinike u-negative 2x, u-3 ophindaphindwe ngo-x asinike u-3x, u-3 ophindaphindwe ngo-negative 2 asinike u-negative 6. Sisonke esi sibalo simele ezazibiyeli zinamanani ngaphakathi eziya zimbini. Sakugqiba sizoba nodibanisa 6. Siphinde sibeke idenominator yethu. Sizoyibeka ibe yilaa ntlobo ipha ekuqaleni ngoba siyabona ukuba inumerator yethu ibhalwe ngolo hlobo. Into esizakuthi siyenze ke ngoku kukuba siyabona ukuba u-negative 6 no-6 bayahlabana. Sibe no-negative x udibanisa u-3x asinike u-x, sibe no-x squared. Iyonke loo nto ihlulwahlulwe ngo-x squared odityaniswe no-3x kwathatyathwa u-10. Sisigqibile isibalo sethu ngolu hlobo, yaye impendulo yethu ivumelana no-A. Loo nto ithethe ukuba sizawukhetha umpendulo A. Masenzeni umbuzo olandelayo. Yeyiphi eyona ndlela ilula yokubhala esi sibalo silandelayo? Sinikwe u-3a squared b to the power 3 c to the negative 2. Iyonke loo nto leyo yahlulwahlulwa ngu-a to the power negative 1 waphindaphindwa ngo-b to the power 2 no-c. Iyonke loo nto leyo yanyuswa ngo-3. Le ndawo ingezantsi singathi siyibhale ngolu hlobo. Masiphinde kuqala sibhale isibalo sethu sonke. Sizoba no-3a squared b to the power 3 c to the negative 2. Masisombulule le ndawo ingezantsi. U-a onyuswe ngo-negative 1, la negative 1 aphindaphindwe ngo-3 uzosinika u-a to the negative 3. Le nto siyenzayo kukuphindaphinda la manani kuthi kunyuswe ngawo. Uphindaphinda ntoni? I-exponents ngegama lemboleko. Sakugqiba sizoba no-b onyuswe ngo-2 waphindaphindwe ngo-3. Loo nto izosinika u-b onyuswe ngo-6. U-c yena ngoba ngu-c onyuswe ngo-1 uzosinika u-c onyuswe ngo-3. Into esinothi siyenze ke ngoku kukuba sithi esi sibalo sethu siyafana nokuba sino-3a onyuswe ngo-2, kulo 2 uthabatha 3 ngoba siyayazi ukuba xa uhlukanisa uthi uwathabathe la manani angezantsi. Sizoba no-2 minus 3. Siphindaphinde ngo-b onyuswe ngo-3 uthabathe u-6. Siphindaphinde ngo-c onyuswe ngothabatha 2 kuthatyathwe u-3. Ngoba siyaphindaphinda ke loo nto ithetha ukuba sizawadibanisa la manani ethu anyuswe ngawo. Umzekelo, la manani u-a anyuswe ngawo. Loo nto izasinika u-3 ophindaphindwe ngo-a onyuswe ngo-5, u-b onyuswe ngo-negative 3, u-c onyuswe ngo-negative 5. Xa sijonga esi sibalo siyafana nokuba uno-3a onyuswe ngo-5, u-b onyuswe ngo-negative 3 uyafana nokuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-b onyuswe ngo-3, no-c onyuswe ngo-negative 5 uyafana nokuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-c onyuswe ngo-5. Lena impendulo ivumelana nempendulo A. Loo nto ithethe ukuba sizawukhetha u-A kwiimpendulo zethu. Masenzeni umbuzo olandelayo. Ithi ndincamathisele lo mbuzo sizokwazi ukuwubona sonke bahlobo bam. Umbuzo wethu uthi, ndizobhala kwenzele sicacele, u-20x onyuswe ngo-negative 4 wahlulwa ngo-27y onyuswe ngo-2. Iyonke loo nto uyihlulahlule ngo-8x onyuswe ngo-3 wahlulwa ngo-15y onyuswe ngo-3. Okokuqala, xa uhlukanisa ngesibalo esine-numerator ne-denominator, kuyafana nokuba uphinda-phinda ngesibalo sakho esinyuswe ngo-1. Masibhale ngale ndlela esi sibalo. Xa uthe wanyusa esi sibalo udivayida uhlulahlula ngaso ngo-1, izinto ziye zitshintshe. La manani ebengezantsi abangentla, la ebengentla abangezantsi. Loo nto ithetha ukuba isibalo sethu sizasibhala ngokuba ngu-20x to the negative 4 ohlulahlulwe ngo-27y onyuswe ngo-2 waphindaphindwa ngo-15y to the negative 5 ohlulahlulwe ngo-8x to the negative 3. Masijonge ukuba singasenza njani esi sibalo. Ukuba siyabona ku-15 u-3 uyangena, naku-27 uyangena. U-3 uya kangaphi ku-15? Uya kayi-5. U-3 uya kangaphi ku-27? Uya kayi-9. Esi sibalo singasijonga ngokuba la manani angentla kwedenominator enye, ngoba kaloku siyaphindaphinda. Masiqhubekeke ke ngoku. Ukuba ubuzela u-2 ku-8 ku-20, uzofumanisa ukuba uya kahlanu. Ukuba ubuzela u-2 ku-8, ukuba ubuzela u-4 ku-8, uxolweni bahlobo bam, sibuzela u-4, uzofumana u-2. Isibalo sethu sitsho sisinike u-5x to the negative 4 ophindaphindwe ngo-5y to the negative 5. Iyonke loo nto ihlulwahlulwe ngo-9y to the power 2 ophindaphindwe ngo-2x to the negative 3. Masithathe amanani la siwakhuphele ngaphandle. U-5 ophindaphindwe ngo-5 usinika u-25. U-9 ophindaphindwe ngo-2 usinika u-18. Sakugqiba siphindaphinde ngo-x onyuswe ngo-4 kwathatyathwa uthabatha 3. Siphindaphinde ngo-y to the negative 5 kwathabathwa u-2, kwathatyathwa u-2. Sizofumana bani? Siza kuthi sifumane u-25 ohlulwahlulwe ngo-18 x to the negative 1, ngoba u-4 minus minus 3 usinika u-1, ngoba ifana nokuba ngu-4 odityaniswe no-3. U-5 uthabathe u-2 usinika u-y to the negative 7. Le nto okanye esi sibalo sethu sifana nokuba ngu-25 ohlulwahlulwe ngo-18x ophindaphindwe ngo-y to the power 7, ngoba siyayazi ukuba u-x onyuswe ngo-1 uyafana no-1 ohlulwahlulwe ngo-x, no-y onyuswe ngo-7 uyafana no-1 ohlulwahlulwe ngo-y onyuswe ngo-7. Le mpendulo ifana ngqo nempendulo D. Loo nto ithethe ukuba siza kukhetha u-D. Ndiphelelwe lixesha ke bahlobo bam, siza kudibana kumboniso olandelayo. Enkosi.